Pa-live kay misis mo? Live daw yan, live. Naka-live na to? Hindi lang tumama. Okay na to? Oh, say hi, people. Hello, people. Good luck. Welcome, Kuya Toy, to the team. Ako! Palabas ka mula. Uy, pasok ka daw. Ara mo na lagod magkawat, Kuya Lucky. Hoy, Sachi! Kaya mo yan! Oh, excuse po. Makikipag-live lang ako. Nanood daw ako. Magdedepensa si Sachi. Ay, forward. Pa-up siya. Kuya Dre, ah. Sa likod. Ay. Ni! Ay, Live up. na yan? Opo. Oh, say hi, Kuya Dre! Hello! Ay, salamat. Madami na nanonood. Ay, God. Wala. Oh, si Kuya Guhi nga. Wala. Nasa Batangas. Oh. Zoom, zoom. Sachi! Mag-goal ka! Uy, forward ka! Oo, sayang ang 2 points. Sayang ang miles. Commercial. Oh, dami nanonood. Hindi ba lumalabas? Wala pa. Mamaya, i-upload ko na. Mukhang tumatakbo itong mga Hindi ako makakanood kung nagla-live ako. Oh my God. Kaya ayoko nag-video or nagla-live eh. Huli cam. Nice! Relax. Pasok, pasok, Diyos, pasok!
Ow! Across the one, my man. Uy, di nakita sa live. Dito rin nakita sa live. Kayo, nakatayo kayo lahat. Foul na saan eh. Go me! Open, open! Strike! Strike! Baba! Kaya pa, Meg! Kaya pa, Meg! Open! Yay! Kuya Toy, naka-live ka! Ayan. Sab, sab! Ayaw na. Hindi nakita eh. Zoom natin. Tinawag sila ng referee.